Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Кемӗр хулинче пушар тухнӑ хыҫҫӑн мӗнпур тӑрӑхри суту-илӳ центрӗсене тӗрӗслеме палӑртнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене шута илнипе илменнине тимлеме рейдсем йӗркелӗҫ. Уйрӑмах пушар тухнине систерекен, ӑна хӑй тӗллӗнех сӳнтерме май паракан хатӗрсен юсавлӑхне пӑхасшӑн. Чӑваш Ен те пур халӑхпа хурланать. Паян тӗп хулари республика лапамӗнче асӑну митингӗ пулчӗ. Унта регион Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, халӑх хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен журналисчӗсем те пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнма Шупашкарти кӳлемӗшре пухӑнчӗҫ. Кемӗр хулинчи суту-илӳ центрӗнче пулса иртнӗ синкерлӗх ҫинчен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакансем виҫҫӗмӗш кун ӗнтӗ чан ҫапаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсенче Камчаткӑран пуҫласа Калининград таран сапаланнӑ хуласенчен те, Итали, Румыни, Украина, Германи тата ытти патшалӑхран та хурланнипе пӗрлех айӑплисене шырама, ҫавӑн пекех ҫак пулӑм этемлӗхе тимлӗрех пулма йыхӑраҫҫӗ. Иртнӗ вырсарникун Кемӗрте ташланӑ хӗрлӗ автан 64 ҫын, вӑл шутра 41 ача пурнӑҫне татнӑ текен хыпарпа яваплисене паянхи кун та тупманнипе килӗшменнисем митинга тухса хурланаҫҫӗ. Тӗнчери мӗнпур халӑха пӗрлештернӗ хуйхӑран чӑвашсем те айккинче юлмарӗҫ. Куҫ хупнисене асӑнса чечек хума кӑмӑллисем Шупашкарта нумай. Сам вутра сегодня начали звонить читатели. Пирӗн редакцине шӑнкӑравласа тухакансем нумай пулчӗҫ. Шупашкарта чечексем хумалли вырӑн пур-ши тесе ыйтаҫҫӗ. Эпир шутласа пӑхрӑмӑр та ҫакӑнта килес терӗмӗр. Кемӗр хулинчи пушар шӑрши тӗнчипе сарӑлчӗ. Паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи кунта пысӑк. Хурлӑх халӑхпа хухать тени манӑҫа тухманран. Ку ӗнтӗ пӗр хула инкекӗ кӑна мар. Эпир те ҫӗршывпа пӗрле, Кемӗр хулипе пӗрле питӗ тарӑннӑн хурланатпӑр. Инкекре вилнӗ ачасемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн эпир вӗсене питӗ ӑнланатпӑр. Ҫавӑнпа ӗнтӗ паян та эпир ытти хуласемпе пӗрле, ҫӗршывпа пӗрле вӗсен инкекне пайлас тесе ҫак вырӑна ытти журналистсемпе пӗрле пуҫтарӑнтӑмӑр, ҫуртасем ҫутрӑмӑр, чечексем хутӑмӑр, пӗр минут шӑп тӑрса вилнисене аса илтӗмӗр.